Iblih disujud keu Allah. Cuman sekali dia tak menerima perintah Allah. Watée Allah Taala neubri perintah, geuneuk kalon dubna taat. Di ateueh peurintah Allah Taala hana teumanyong nunggu. Nyan iéleumé keu geutanyoe. Meunyoe le tateumanyong, nyan jeuet keu Iblih model barô. Hana bantah haji. Meunyoe hana muphom tanyong jeuet. Tapi bék bantah. Watée Iblih geuyue sujud lé Allah Taala keu Adam, Iblih teutap lagée thon, "Hana kusujud," geupeugah. Geutanyong lé Allah Taala, "Illa Iblisa," hana jisujud. Watée hana jisujud nyan geutanyong lé Allah, "Ya Iblis, ma mana'aka an tasjuda li Adam?" Apa yang menyebabkan dikau tidak mau bersujud kepada Adam? Ijaweueb lé Iblih, "Hana kusujud, pakon teuma?" Pakon meunan katanyong bak lôn kah? Peue hana katuri lôn? Karena kuturi droen, ya Allah, ka jeuet kutanyong. Pakon lôn payah sujud keu Adam, pakon jih nyang sujud keu lôn? Pakon teuma jih jak sujud keu kah? Kon awai na lôn inoe, ya Allah. Awai lôn wét-wét lam syeuruga nyoe. Lôn keupala preman inan. Nyan ipeugah lé jih karena jih bebas itamong, bebas itamong lam syeuruga mandum. Dudoe neupeugah lé Allah, "Bit han ka sujud, bit, fakhruj. Fa innaka rajim." Kah uroe nyoe ka kalawan lôn, teubiet lam syeuruga. Dan hana peue kapreh, pajan kah kawoe lom keunoe. Karena kah hana woe lé keunoe. Ka teuntang, ka tantang lôn secara nyata. Maka engkau itu adalah makhluk yang aku tunggu dirimu dalam neraka. Aku persiapkan dikau di neraka. Fa innaka rajim. Hana lé meu'ah keu kah, geupeugah lé Allah. Ibeudôh Iblih, ikheun bak Allah, "Ya Allah, daripada kusujud keu jih, gét kuteubiet lam syeuruga." Man tamong nuraka kah bagi, hana masalah, nyang bék sujud keu jih. Nyan dak inoe lam gampông na si ureuëng meunan. Mah hana geupeugah droe geuh Iblih, akai roh akai jih. Tuco-tuco Nabi Adam, akai-akai Iblih, biasa. Nyoe keuh nyoe peureulée na dayah, bék meuiblih teuh. Iblih tiga hana sujud keu Allah, keu Nabi Adam, langsong teubiet. Dan cukup brok ureuëng hana tem sujud keu Allah. Soe brat brok ngon Iblih? Brok ureuëng han sujud keu Allah ngon Iblih. Soe brok akai, soe paléh Iblih ngon ureuëng hana seumayang? Jawaban nyang teupat, leubeh brat brok dan paléh ureuëng hana seumayang dibandingkan ngon Iblih. Pakon? Iblih hana jisujud keu makhluk di ateueh peurintah Allah. Iblih hana jisujud keu Nabi Adam. Ureuëng hana seumayang hana geusujud keu Allah. Soe parah? Hana soe tajak jaweueb sabab keunong bacut-bacut sapo. Brok ureuëng hana seumayang ngon Iblih. Iblih meunyoe keu Allah Taala beurangkat jan item sujud, tapi hana geuteurimong lé Allah. Karena na salah jih. Nyan inan peue makna? Geuyue tobat. Nyan ata nyang ka salah nyan geuyue peubeutôi lé Allah. Man ék geupeumeu'ah, ka treb lôn hana kuseumayang. Ék geupeumeu'ah lé Allah, insya Allah meu'ah. Karena Allah Taala neupeugah, "Wa man taba min ba'di zulmihi fa aslaha wa aslaha." Siapa saja yang bertobat setelah berbuat salah, setelah berbuat kezaliman, setelah jatuh dalam kegelapan, pakon geukheun jatuh dalam kegelapan, itulah gambaran orang berbuat dosa. Pat meurumpok dosa nyan? Nyoe inoe. Dosa nyan inoe lam donya nyoe. Dunia ini gelap. Cahaya dunia adalah ilmu agama. Meunyoe hana iéleumé, hana cara syara meutuah. Maka, lé geutanyoe-geutanyoe nyang tateupeue droe teusalah, Allah Taala neupeugah, "Meunyoe gata ka tapeubuet salah, peurintah Lôn, tubu ilallah taubatan nasuha qabla an tamutu." Bertaubatlah kepada Allah dengan taubat yang benar sebelum kematian datang kepadamu. Nyan sambungan ata bunoe, kheun Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Wahai Muhammad, neraka Wailun Allah Taala peugöt kepada ureuëng-ureuëng yang beriman kepada Allah, tapi mereka tidak mengindahkan aturan Allah. Mandum tanyoe na roh teungku bacut-bacut sapo. Tanyoe na salah, tanyoe na dosa. Na dosa nyan. Allah Taala neupeurintah geuyue tobat. Meunyoe han tatem, na jatah tamong nuraka. Na'udzubillah min dzalik. Maka dalam hal nyan, dalam keuseumpatan nyoe, lé geutanyoe nyang ka neubri watée lé Allah Taala siat sapo, walaupun watée nyang sangat singkat, tacobalah tapeurbaiki keupribadian geutanyoe, keuluwarga tanyoe, masyarakat geutanyoe. Kareuna tanyoe han sah tatamong dalam syeuruga sidroe teuh ataupun tamong maséng-maséng. Allah Taala neukheun, "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Itulah tugas Rasulillah. Ureuëng nyang memang geupeugah droe geuh peungikot Nabi Muhammad, nyang peurtama payah peucaya akan ada kematian. Ureuëng nyang geupeucaya ada kematian, gobnyan tidak kepingin berlama-lama bermain-main dengan perkara yang terlarang. Bahkan meugeutém han. Tanyoe bék lalée ngon donya. Sehebat apapun kamu mengajar dunia, tetap ujungnya kamu akan merasakan kematian. Karena perlombaan yang paling melelahkan dan menyakitkan, itulah berlomba mengejar dunia. Pakon melelahkan perlombaan mengejar dunia? Karena finishnya adalah kematian. Kan cukup sakét. Leuhék tameulét-lét, teuthét lidah-lidah teuh. Meunyoe teukeudi tapeugah lagée tapeugah bak contoh bunoe, bak contoh rayeuk-rayeuk tadi, contoh nyang ka lheueh na mantong. Engkap teuncin ureuëng nyan bu. Sabab teuga that ingat uroe kota nyan. Ya. Ha, meugah pangan sampai trok hana meutuho-tuho pi. Ngon meutencin meugah. Semoga ngon na dayah nyang mulia nyoe, nyoe akan na keumeugahan baru. Nyoe nyang taharab, ka lheueh meugah sigoe ngon batée cin. Ci peuleumah bak ureuëng nyang na lam donya nyoe, ipangan nyoe kon batée cin tho. Dan han tari ya dak meuhai batée cin nyang hana ileumé. Pura juhi teuh. Nyang taneuk peugah dub na hék tanyoe uroe nyan tamukueh-kueh batée. Ureuëng-ureuëng kueh ka meuninggai, malah hana tatanom, tapi nah batée tatanom ureuëng. Ramé ureuëng meuninggai watée nyan. Berlomba mengejar dunia, mencari harga yang mahal, tetapi tetap mahalnya dunia. Faedahnya tak seberapa, bahkan tak ada cara buah. Meunan cit buet-buet laén. Tameulét-lét, tameupicrok-picrok ata nyang na dalam dunia, tameuék-ék glah dalam dunia nyoe. Teutap ujong-ujong jih, watée geupeutreun glah lé Allah, lam tanoh iho geukeubah. Dalam tanoh, dalam lampôh jeurat, dalam liang lahat. Perlombaan yang paling melelahkan dan menyakitkan dan sangat menyesal kenapa kita ikut perlombaan. Itulah berlomba mengejar dunia. Kenapa? Karena finish daripada perlombaan dunia adalah kematian. Bék syedara meutuwah. Kaseb nyang ka. Meunyoe dub noe hék ka tamita hana, tan ka jeuet taubah cara. Cara nyan na bak geutanyoe, gurée na pembina. Nyan nyang pertama, ureuëng nyang percaya bertemu dengan Allah, liman kana yarjullah. Orang yang mengharapkan kasih sayang Allah. Meunyoe taharab kasih sayang Allah Taala, bék peugét masalah ngon Allah. Taharab ridha Allah Taala, mulai malam nyoe, woe tanyoe. Bak jalan nyang beutôi, nyang ka tawoe peutheun cara meutuwah. Beurôh geutanyoe sabe-sabe istiqamah di ateueh orang yang sedang mencari ridha Allah. Bék rugoe tameuratéb. Tameuratéb uroe malam. La ilaha illallah. Rab abéh nafah teuh bak takheun. Bak akhir daripada la ilaha illallah, kita selalu mengucapkan, "Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallahu ta'ala minal aminin." Ya Allah, neupeumaté lôn, neupeuudeb lôn di ateueh kalimat tauhid. Lôn kheun la ilaha illallah, tapi buet lôn, ya Allah, beubeutôi lagée lôn kheun. Neupeuudeb lôn di ateueh kalimat tauhid. Artinya, ya Allah, bék roh lôn ureuëng peusyarikat Droeneuh. Nyan tapeugah makna singkat. Nyang laén neupeuseutôt bak majlis taklim meunteuk. Óh lheueh nyan tapeugah, di ateueh kalimat nyoe lôn maté, ya Allah. Di ateueh peurintah Allah Taala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun," bék maté keucuali dalam Islam. Maté dalam Islam adalah maté seulamat iman. Baru seulamat iman bék peubuet desya. Meunyoe hana teungku gura até maté teuh. Leubeh-leubeh geutanyoe na roh tapajoh ata gob nyang hana izin Allah. Ureuëng nyang pernah memakan uang haram, orang yang pernah memiliki hak orang lain, tak ada izin dan tak ada kemaafan, nyan até maté teuh cukup jra teuh. Leubeh-leubeh ka tapeugét keu makanan. Tacok ata gob, tapeugöt keu makanan, tabi keu aneuk, tabi keu peurumoh. Seulama darah nyan mantong tinggai sampai ngon teubiet nyawa, nyan sakét 13 kali lipat daripada sakét mati biasa. Meulém nyan urat nyawöng nyan payah bak geuplôh lé malaikat. Karena imat lé darah dosa nyang pernah geutanyoe makan sigohlom mati. Bertobat. Bèk rôh tanyoe, karena ureueng pajoh ata hareuem nyan meumasalah rayeuk. Harta haram identik dengan neraka. Neraka itu menunggu uang haram. Neraka itu menunggu sesuatu yang pernah dilakukan oleh orang-orang yang pernah datang ke dunia. Dia melakukan hal yang dilarang oleh Allah. Nuraka cit nyan ipreh. Nabi nyang peugah, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Saboh titék darah hareuem na lam tuboh, saboh ap makanan tapajoh, ata gob, neraka lebih pantas bagimu dibandingkan dengan syurga, kata Allah. Meunan geuyue peugah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad. Jadi lé geutanyoe nyoe, taharab ridha Allah, maka harab beubiet-biet. Peue treuk nyang taharab, lagèe tameuratéb. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Bah, hai keudeh susah. Ilahi anta maqsudi, ilôn ya Allah dak susah hana peue. Tapi ilôn ya Allah, lôn duek lam donya nyoe, lôn mita ridha Droen, lôn preh Droen ya Allah. Ilahi anta maqsudi, Engkaulah tujuan hidupku. Ilahi anta maqsudi, ya Allah, Engkaulah cita-citaku. Wa ridhaka matlubi, aku menunggu ridha-Mu. Adak phét that sakét lam donya nyoe, ya Allah. Susah that lôn lam donya nyoe, adak corona nyoe ipicrok-picrok lôn, ya Allah. Piah kujak laho, ya Allah. Lôn lagèe droe. Pakon, lôn duek inoe adak susah. Adak neubri bala uroe-uroe malam, ya Allah. Neubri cobaan nyang kelewatan batas. Tapi lôn, ya Allah, ka lôn saba, karena saya menunggu ridha-Mu. Neupeugah lé Allah Taala, "Buka jeuet siku ridha keu kah, tapi na syarat ka teurimong." Peue treuk ridha nyan, ya Allah, peue treuk syarat nyan? Susah keuh. Kupeususah droe keuh sabe-sabe lam donya jeuet. Nyan beda-beda teungku. Na ureueng geupeugah, "Ilahi maqsudi, ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Ladôm ureueng geubri kaya lé Allah. "Ka jaga amanah lôn nyang kubi bak kah." "Ya Allah, dak barangkaban lôn jaga, ya Allah, lagèe peurintah Droen lôn akan lôn jok." Meunan sidroe neumak nyang na aneuk yatim sajan nyan. Na sineukheun, "Wa ridhaka matlubi." Jeuet, kuridha keu kah geupeugah lé Allah, tapi kumaté lakoe keu jeuet. Meunyo deuh tadeungoe tageudayang nyan lé Allah Taala. Kon uroe nyoe tajaweueb. Ban tameunikah tajaweueb ju, "Ya Allah, neupeumaté, aku mita laén." Nyang meunan nyoe. Meunan sidroe nyoe ya agak-agak. Kupeumeuninggai keu jeuet, tinggai aneuk keu yatim. Jra keuluwarga keuh. Hana masalah, ya Allah, ilôn nyang penting ridha Droeneuh. Sabab nyan nyang ka geuridha teungku ka mangat. Tanyoe geuyue mita inoe lam donya nyoe ridha Allah. Meunyo ka ridha nyan ka jeuet bacut-bacut taho. Artinya singoh Allah Taala akan na cara Droeneuh untuk neupeumudah. A'tini mahabbataka, neubri keu lôn ya Allah Taala. A'tini mahabbataka. Berikan kepadaku sesuatu yang dapat aku lebih mencintai dirimu dan berikan itu, ya Allah, yang Engkau cinta. Neubri keu lôn nyang galak Droen, ya Allah. Dan lheueh trok bak lôn, ilôn beugalak meutamah galak keu Droen, meutamah cinta keu Droen, ya Allah. Wa ma'rifatak. Dan neubri, ya Allah, dengan sesuatu nyang Droen neubri nyan, beumeutamah lôn turi Droen. إن الله وملائكته يصلون